Сыхлӑха мала кӑларса ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланать. Ун умӗн вара ҫӑлавҫӑсен хӗрӳ тапхӑр. Ял-хулана ҫитсе пӗве-кӳлӗре, юхан шывра тишкерӳ ӗҫӗсене ирттермелле. Хальлӗхе республикӑри муниципаллӑ тӑрӑхсенчен ҫӗр ытла заявка килнӗ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗнче водолазсем ӗҫленӗ те черетлӗ тӗрӗслеве Алина Сусметова та хутшӑнчӗ. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫук, инкек пулман. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫӑлавҫӑ юхан шыв тӗпне тишкерет. Йывӑҫ туратти, чул, савӑт-сапа катӑкӗ. Урана лекекен пур япалана та шывран кӑларса ывӑтать. Таса мар пӗтӗм ҫӗре пур ӗнтӗ вӑл, пӗтӗм ҫӗре тупӑнаҫ мусорсем. Ну, ӑҫта ҫын нумайрах, ҫавӑнта мусор те нумайрах. Шыв айӗнче тем те пур, чӗрри те пур, чӗрри мари те пур, раксем те пур, мусорсем те пур, кӗленчесем те пур, пысӑк чул таткисем те пур, тимӗр-тӑмӑр та тупатпӑр, бутылкӑсем пӑрахаҫ ҫамрӑксем, кӗленчеллӗ тимӗр бутылкӑсем. Ҫавсене кӑларатпӑр. Шупашкарти Мускав ҫыран хӗрринчи тӗп пляжа ҫӑлавҫӑсем тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Кунта шыва кӗмелли вырӑна палӑртаҫҫӗ. Ку пляж 250 метр таран тӗрӗслетпӗр эпир глубинана. Каждый вунӑ метртан глубина тӗрӗслетпӗр. До двух метров, икӗ метр таран. Ҫав миҫе метрта икӗ метр пулнисене паллӑ лартса хуратпӑр. Кайран ӑна кунти сотрудниксем огражденисем лартаҫ. Ҫынсем икӗ метртан дальше ишсе ан кайччӑр тесе безопасное место купания пулать ӗнтӗ. Пӗр сехетлӗх ӗҫ ҫеҫ мар кунта. Ачасем валли чӑмпӑлтатмалли вырӑн пур-и, анса хӑпарма чӑнкӑ мар-и, нумай енлӗ сӑнаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Кӑлтӑксене ҫийӗнчех калаҫҫӗ. Ӑҫта шыва кӗме юраманнине кашни метртанах тенӗ пек палӑртаҫҫӗ. Кунта хӑш-пӗр вырӑнсенче миҫе метртан ҫас калап, 5 метртанах свалсем пур. Анса кайма пулать ӗнтӗ. И сразу 2 метр глубина пулать. Ҫавсене ограждени тумалла. Ачасем кӗрсе кайсан хӑвӑрт анса кайма пултараҫ. Унта ҫав 2 метр таран ӗнтӗ буйоксем лартса тухаҫ огражденисем. Ҫынсене ӗнтӗ кӑтартма дальше кайма юрамасть. Дальше уже унта хӑвӑрт мӗне тарӑнӑш каять. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе юлашки ҫулсенче ытларах та ытларах юхан шывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Пляжсен шучӗ те ӳссе пырать. Пирӗн ҫулсерен шыва кӗмелли вырӑнсен хатӗрлемелли вырӑнсене ӳссе пыраҫҫӗ. Пилӗк ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал пирӗн 127 вырӑн хатӗрлемелле. Пирӗн Чӑваш Республикинче тӑхӑр пляжа хатӗрлетпӗр эпир. Шупашкар хулинчех тӑватӑ вырӑн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Марбасат хулинче, унта ҫавӑн пекех унта Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче и ҫавӑн пекех унта Етӗрне хулинче специально ятарланӑ пляжсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Сергей Емельянов.